South Africans, the first batch of Nigerians will be leaving our country today, as in tonight. Who thought that the most disrespectful nation will be departing our country, as in tonight? I know it's still a minimal number. Mamelani, kuthiwa ama-Nigeria about 500 yona inambara yakhona isesencinci 500 iyahamba namhlanje. Hayi ke interview le even umuntu wakhona wakula office yabo i-High Commission le eyase i-Federal i-Republic yasento yase-Nigeria. Hayi ke ibibuzwa apha interview, niyabazi ke bathanda ukuzenza nje is-aram ezidelelayo ngephofu. Hayi ke namhlanje bayahamba kuke kwavakala ingathi ugovernment akayingeni incama indaba yabo, kwavela into ethi ngathi ukhona umsamaria ongcwele ingathi ibhiloni yenyana yakwela cala ethi hayi yona iyazithawupa nje into yoba izawuyikhipha inganoba ngabe abantu aeroplane ke ijeta okanye yona lonto uyazithawupa into obuzayikhipha ibe khona izizolanda abantu bakhona. Hayi ke namhlanje ebusuku bazabe ibhetch yokuqala ihamba bafethu. Hayi bafethu asihlali. Ngiyabakhumbula besithi nje nothi thina siyindawo. Even nangoku landelelo bebekade benayo even kuma social media platforms yehlile bafethu. Bayabona into basidlala. Bafowethu ikhona into eseyingathi ifuna ukuvungama right now nendake ndayitsho nendathi kona iyafuna lento into yoba masibe nengxowa yethu sikwazi into yoba xa kuvela ingxaki ezithile sizaba namagqwetha wethu. But ke andizelanga leyo apha, ndizayithasha on my next post into enokwenza lento yoba sebefuna ingathi ukuvulela uphakela umthakathi i-case bafuna ukumsuwisha something nje like that, but nje ndizayithatha on my next post apha ndizofocusa kumcimbi onokwenza nalento esibhizi ngayo. Ana bafowethu mamelana apha nina. Izolo nivile into eyenzekele kwiSide laseMiddelburg. Thetha ngenani zikaJuni 2026 bafethu. Yabona zonke ezimashi zethu mose zinendlela ezahlukahlukile othi xa usijonga ubona into yoba apha boku-operate ngendlela eso. Umzekelo yakwaThema wawubona into yoba hayi phanga bokungama-Russia. Uthi xa ujonga eyase-Eastern Cape ubona uba hapha bokunguvutha. Uthi xa uyazibona mose zonke hayi ke bafowethu leya eyase-Middelburg bokuyi-hands on deck, bokuyi-operation enyamanyanyani. Uyayibona into yoba laa ntetha ethethwe ngupresident Cyril Ramaphosa ipresident yenu ngecawe. Hayi bafethu ivele instead uba makacima umlilo yena uvele wathela ispirit ucimba umlilo. Hayi bafethu ndiyekeni bangene bagqobhoza even emafletini njengoba sithi upresident wenu abantu abavumelekanga into yoba bafuna ama-document but bebebabuza pha. Behamba namapolisa ke phofa khonto illegally engekho semthethweni eyenziwe phi eMiddelburg. Bafowethu iMiddelburg xa ngisithi bi-hands on deck babhaqe even amaflet okubonakala ingathi bebe-operator bezenza i-home affairs. Uba ngaba umtshini wase-home affairs okanye bawuthathaphi akho mntu owaziyo. Kuthi ngapha ke phofu esayukwa yona ikhona apha ithethe khona into yoba kunendawo abe-aware into yoba kune-corruption kuthengiswana nama-citizenship kuthengiswana nama-visa yonke loo nto leyo. Hayi ke eMiddelburg bafumene i-building okanye masithi i-office nje enemitshini okuyi-home affairs okubonakala into yoba neefotokopi zabantu zikhona khona apho kuloyo ndawo leyo. Ndicela into yoba kuloyo flat leyo kuphume nje ubunewunewu obuninzi kwaphuma kukho hayi ke babakhiphile nabanye abantu ababakhiphile nini omnye afunyimanye nesiqhuma into engaka eye-ARVs uzibuza uba okay noba zezakho i-ARVs yinto nto edinga uze ube ne-ARVs ezingaka because inoba i-ARVs kalomele uzifumane maybe basithi 30 days or yena uyabona nje into yoba unesiqhuma se-ARVs uba zifunani asizazi. Hayi ke bafowethu yakhona into ethethekayo kwela cala ingathi ikhona nje i-Iraq yale Middelburg apho ke ingathi amapolisa alile nje into yoba mabayongena khona, but I think besebebona nje into yoba undonakele yena uzawuba khona. Hayi bafowethu bebengena door to door bebakhipha. Kwakhona enye i-building apho bathe xa bebakhipha khona ndaqomba hey ithena le nto angeke uyazi noba laa building yeyamaPakistan okanye yamaSomalia. Mna ke bafethu andikwazi behlula ncam ne, but nje xa bephuma nje sebesenza ulana uyayibona into yoba he noba zikhona into abangafuni ukuzifihla phambi whether bhom whether zinkalakatha zezibhamu nje xa befuna uyabona uba akho mntu ncam osondelayo ngenayo phaa. Hayi bafethu bangenile abantu bethu bathi nje leya ibithethwa ngupresident Cyril Ramaphosa yenze nje izinto uba mazibe wese sifuna ukumbonisa into yoba people shall govern. Hayi bafethu ndiyekeni namhlanje ke phofu i-KZN ime ngenyawo. Hayi ngapha ibhisho ime ngenyawo iyosabela. Ndike ndayitsho into yakhona kupremier wangapha into yoba njoba ndoda uthule kangaka ithini into yakho okanye wena ubuke waphuma nje eSouth Africa wangabi aware into yoba kukhona nje into eshukumayo. Asiyazi ndizawubuya ndinixelela late into yoba zihambe njani ezamatshi bafethu.
bona bazimisela into abafuna ukusidisturba ngendlela abafuna ukusidisturba ngayo, ngoba ngoku sebefuna ukusuwisha even uphakela umthakathi. So ezi case ezophakela umthakathi, ezongizwe emchunu, ezokheni ikhunene, ndizazithatha on my next post. Otherwise apha bendifuna nje ukunixelela nje uba hayi ukushukuma kona kuyashukumeka and izinqi zenu ziyavakala, ningayeki. Noba bangathi bayababamba, noba bangathi bayabathreatnisha, noba bangathi bayaba-intimidate, nina le ndawo eseniyibambile ningalinge futhi nishukume. Uba ngaba bathi umzekelo ba-intimidator othile kunyanzeleka into yoba makagobe, makavele omnye ozaphakamisa intloko. Xa bethi bafethu inde gqi le ndlela esesihambile. Oyini ma-South Africans, oyini abantwana basekhaya. The embassy here as well as the Nigerian leadership back home. So for now, let's listen to what he told us about the situation. The people you see here felt unsafe. They felt stranded. At a point in time, we called upon the Nigerian government to say some Nigerians are stranded. They are unable to get papers. Some of them have applied for a permit to work in the country and they're unable to get those permits. Some of them apply for a business permit. They're unable to get them. And you would know that South Africa's got a proper law, immigration law, and once you overstay your visa or you are a failed asylum seeker, you become illegal immigrant. And some of these people from our union wants to go back home, even prior to the 30th June, even prior to the xenophobic attack. But what happens, what most South Africans do not know, is that when you get to the airport as a failed asylum seeker or as someone who has an expired visa, you can be arrested for contravention of the Immigration Act, especially Section 49(1)(a, for remaining in the country unlawfully so.